Yesu Keriso le au le kalesia. O te ofo alofa ma whata alofa tuai sa mua i lau mai mua tāpua. Mai le nei tae. O le aso sapa ia o lo tātou wali. Whata alofa atu le pa ia maua lunga o le au whaingaru wenga tatofi le atua. Lo whaafale le malu inu ma fio anga. Ono le atua mananatala lele. Samoa nei. Ai whapea fo ia tunu mamau. Se whapoponga fo le nei o lau po kalame. O le navi i ia. O pese mavi inga. O saunia le pulenga ano a maa. Tātou te sulai na ile alofa o le atua. Ona o lona alofa manona ngalule. O asa o tātou mapu ane. Ma malo loe le pongi sa. O mo mali atu. E o tātou ala whai na tāta o le mana malama. Le malosi whaafawina. Ma le mātango fia o le fōwhanga le atua. A la le whai salamu. Ia whaafetaia le suafa o le ali. E a mata mai nei lava. Ia o le whaavavau. Ia vi ia le suafa o le ali. E a fua mai le mea. E alua e ai le la. E o le mea ngoto ai. Iwa fumalua le vi ingo le atua. O le alangina le kalesia. Whakasa manuni. E a matalia ai la tātou po kalame ni taia. ia no tātou atua. O le sulu lea i o tātou vai, ma le mana manama i o tātou wala uma. E au mai ane file mu i o tātou loto. Ma whātuk tele ina no tātou whātu atua. E whaia mea sili mo ia. O a whai mai upo a pese lua se lau suma le iwa.
e manuia lava o e talia le upu mai le langi mausi tai ai le upu ao ngā lea ie nau ia le oa sili lea e tamao a inga o le pese lua silau suma le iwa o le au suina le kalesia whakasa fusi salu fata o lo ngalu e ai le whawhiangainga ia pita alo ma le whaletua ia mi. pese se lau lua se fulu malilua. O loo wha manatu mai ai ne tātou uma le tā ua o le tatalo. O le tatalo o le isi le auala tātou te whesau tai ai ma le atua. O le auala e ufoina ai i le atua whanau nanga o tātou loto. A le wha manatu lea le tusi mua mua pe teu ma tā upu e lima pai upu e fitu. Ia tu ina atu ia te ia mea uma tātou te pole. Wa lo manatu mai o ia ia te o tau. O le pese se lau lua sifu manenu. O le alangi ina le whakasa mai whale apuna.
ai le malanga le tangata whaatua ma whaafita uli o le ola ne. Ina tātou whaapea i fo lea. A o lea tua ea, ua ia tu lafo ina ia te tātou. Pei tai, o lea tua o lea lufa. Ma lea lufa muti vale umalaba. E wha maoni no nā lufa. E o fofongia fo ino nā lufa. O lea ea o i lava ia te tātou. Ona o tātou tutu mau pea ia te ia i le wha maoni. Tautua nā lea li i le wha ola. Ia wha maoni tātou ia. Wau ana o Yesu tātou te ola. O le pese se lau walu sifun marito. O le au suina le whakasā mai hana maunga.
tātou te mo mia le malosi whaaleanganga. Ua fōa ina mai e le atua e ala ino nā nganga pa ia. Ua au mau te tonu o tātou mana mea tau a si o mia ai tātou. E pei o le wha malosi au a Paulo i le Kalesia i Efeso. I o tau tango atu i o futau atu atoa mai le atua. Ina i o tau mawhai au na te te atu. E au o mai aso vani. Ai a loto vai vai. Ona manatua leo upo i Yesu i a Petau. O te ati ai fo i la ue Kalesia i lunga o le nei papa. E le mawhai a fo i le whaiti toa o se oli. Ona manu malo i lai. O mai a nā la i au. Leitu taua Yesu. Sa uni umamai. E tau le taua e ola. O le pese se lau fitu sifuru manenu. Le au suina e le au ngā sā. Ma le au tala vau. Ma le whakasa sa lua fata. pese se vai la au au ngā lea i tangata ua mawhatia. Soloia i se ai fo ilo i mata o le whanau noa. Ma au mai ale fia fia i loto e ua vai vai. Pese fia fia, pese whaafetai,
pese ma le loto ia leo tele ai le pese lua se lau tolu sifulu le au suina le whakasā mai whalewau.
O le navi ia i le pesi se lau tolu sifuru ma le vale. O le alangina i le whakasa mai whare wha. O lo nganu lue ai le whawhiangainga i a tau ma le whare tua i a le inati to le afua. Ia mauanunga pēr le vi inga o le atua i nona aso sa pati. Ia wha mana ina fo ina na upu fola fola. O le ala aunga ina ana au auna. Mauani anganga se tele mo le atua mana na tala lele. Ia manu ia fo i le alo atu o sa moi fe au mga luenga o le nei vai aso. Soifu.